Хаумыһыҙ хөрмәтле телевизор ҡараусылар, һеҙҙе Башҡорттар программаһын әҙерләүсе ижади төркөм һәм уны алып барыусы Рафиҡ Әхмәтшин сәләмләй. Бөгөн тапшырыуға. Менә хәҙер мин 28 быуынды беләм. Ҡолой кантондың вариҫы Рәйел Көсөков шәжәрәһен өйрәнгән. Башҡорт телендә һөйләшәм, башҡорт телендә. Минең йәшәү тамырҙарым башҡорт ерендә. Белорет районының урыҫ балалары Башҡорт милли мәктәбен һайлай. Башҡортостанда нисек йәшәгәндәрен күреп килдем. Шуның килеү менән мин нидәремде ҡулдарымды һыҙғанып инде башланым. Рәбиға Бикбулатова Силәбе балаларына 4 тиҫтәнән артыҡ башҡорт халыҡ йырын өйрәткән. Менә безнең бабайлар, буранғы бабайлар шул Майҡыби нәселенән булып чыктылар. Бөгөлмә татар ижтимағи үҙәгенең элекке рәйесе Фәрит Нәбиуллин башҡорт икәнен асыҡлаған. Біздерде де бар керейлер, сіздерде де бар керейлер. Олардың бәрі түбі бір. Ҡаҙаҡ тарихын яҙғанда Хайрулла Әбйәлиловҡа башҡорт ырыу ҡәбиләләрен дә тикшерергә тура килә. Еті буын нәҫелеңді білеу башҡорттарда борон-борондан изге ғәмәлдәрҙән һаналған. Нисә буған затыңды біләһең, ата-бабаң кем, был һорауҙар әле лә көн үҙәгендә ҡала. Милләтебеҙҙә уникаль күренеш шәжәрә төҙөү йолаһы бар. Ризаэддин Фәхретдинов, Мөхәммәт Сәлим Өмөтбаев үҙ ҡулдары менән төҙөп ҡалдырған шәжәрәләре билдәле. 5-нче кантон башлығы Мөхәммәт Ҡолой Йәрмөхәммәт улы Көсөков, ягъни Ҡолон кантондың шәжәрәһе 28 буындан тора. Ул 11-нче быуатҡа барып тоташа. Ҡолой кантондың туранан-тура вариҫы билдәле шәхес, Башҡортостандың халыҡ артисы Рәйел Көсөков. Мөхәммәт Ҡолой Йәрмөхәммәт улы Көсөков, Ҡолой кантон, тарихи шәхес. Ул 5-нче башҡорт кантоны башлығы. 1812 йылғы Ватан һуғышында Хоронжий, аҙаҡ полковник дәрәжәһе ала. Силәбе өлкәһенең боронғо Иҫәнгилде хәҙерге Сәғит ауылында тыуған. Барын табын олоҫында Мөхәммәт Ҡолой утарына нигеҙ һалған. Утар һуңынан Ҡолой ауылына үрелгән. Ул бөгөн Арғаяш районына ҡарай. Ильясов Спартак ағай китап сығарды, Ҡолой кантон тигән китап. Шул китапта минең менә шәжәрәне, менә хәҙер мин 28 быуынды беләм. Мейәс Ҡараһыу буйҙарында 5 тирмән тотҡан. 5000 йылҡыһы булғаны кантон башлығын повозкаһына 13 ат ектереп йөрөгән тигән хәтирәләр бар. 3 ҡатынынан 9 улы, әллә нисә ҡыҙы тыуған. Көсөковтарҙың шәжәрәһе барын табын ырыу башлығы Майҡы бейгә тоташа. Фамилияны улары Байгара Ҡара бей, Ҡара Көсөктән алған. Бына минең алда табын ҡәбиләһенең барын ырыуының шәжәрәһе. Был шәжәрә минең оло ҡартайым Сәхәүетдин тарафынан яҙылып беҙгә ҡалдырылған. Менә мин ҡулға тотоп ултырған менә был шәжәрә. Арғаяш районына барғанда Арғаяш халҡының, Сәғит ауылының халҡының, ололарының үҙҙәренең хәтере буйынса ғына эшләнеп, шәжәрәһе түгел, элеп ҡуйылғайны тирмәнең эсенә. Мин аны фотоға төшөрөп, алып ҡайтып, үҙебеҙҙеке менән сағыштырып, бермә-бер тап килеүенә иҫем китте. Тимәк, ҡарттайҙар дөрөҫ яҙғандар шәжәрәләр. Барын табын улысы башҡорты 4-нче кантон башлығы Ҡорама Муйнаҡовтың ауылында йәшәүсе Спартак Мөжәүир улы Ильясов архив документтарына таянып Көсөковтарҙың 28 быуындан торғаны шәжәрәһен төҙөгән. Илгәре йыл үткәрҙеләр Ҡолой кантонға арналған хөрмәт һәм хәтер көнөн үткәрҙеләр. Был көндө Ҡолой, Мөхәммәт Ҡолойҙың ата-бабаһының ауылы булған Иҫәнгилде Сәғит ауылының янында үткәрҙеләр. Силәбе өлкәһенең райондарының башҡорт халҡының вәкилдәре килде. Өфөнән ҡатнашты Мөхәммәт Ҡолой Көсөковтың туранан-тура вариҫы, башҡорт опера театрының йырсыһы Рәйел Көсөков килде хатыны менән. Был туранан-тураның вариҫы. Ҡолой кантонға бағышланған бер нисә варианты йыр бар. Уларҙың тәүгеһендә кантон башлығы уҫал түрә булып күҙ алдына баҫа. Икенсеһендә уға маҡтау йырлана. 25 йыл кантон булған. Насар кантон булһа 25 йыл утырамы? Аны бит күптән осороп ырғытырҙар ине, или үтерҙәр ине. Ҡолой кантон тигән йыр бар. Әммә үкенескә ҡаршы был йырҙың һүҙҙәре Ермалаев менән Ҡолойҙың халыҡ күҙенән ҡаны йәш ағыҙыуы бөтәһе лә юҡ буш хәбәр. Ул 1937 йыл билдәле шағирҙәр тарафынан сығарып
синфи күҙлектән, сәйәси күҙлектән сығарып, кантун яуыз, кантун дошман, бай фәлән фәсмәтән, менә шул күҙлектән сығарып, бына һеҙгә һүҙ, бына шуны йырлағыр тип, Өфө артистларына ҡушып, шуны бөгөнгә тиклем ҡушып йырлап йөрөйҙәр. Әммә Ҡолой кантондың үҙенең халыҡ араһында, беҙҙәге Арғыяш районында, Учалы районында йырлаған һүҙҙәре бөтөнләйгә башҡа. Мөхәммәт Ҡолой кантон ваҡытының алдынғы ҡарашлы феодалы ер биләүсеһе. Үҙ кантонында ул халыҡты берҙәм хужалыҡ менән эшләткән, йәғни яҙыны бар халыҡ бергә ер һөргән, ашлыҡ сәскәне көҙөн эшкәртеп алған. Уңыш тигеҙ бүленгән. Шуға күрә йот йылдарында ла был кантон халҡы асыҡмаған, етеш йәшәгән. Ауылда ҡарсыҡтар, гел хатын-ҡыҙҙар ғына ҡарсыҡтар, балалар өйлөшөп китә торғайны урманға. Анда бешерә торғайнылар саламай. Саламай тигән ризыҡ был яҡтарда Башҡортостанда юҡ. Шул ризыҡ ташай торғайны. Алар анда көрәшә, йүгерешәләр, оло кешеләр. Беҙ балалар йүгерәбеҙ, көрәшәбеҙ. Күңелде була торғайны. Кешене хәтер һәм киләсәккә өмөт йәшәтә. 28 быуын тәшкил иткән Көсөковтар ғаиләһе быға асыҡ миҫал. Милли мәктәптәр белем бирү менән бергә баланың милли үҙаңын үҫтереү вазифаһын башҡара. Улар да бөтә Рәсәй белем усаҡтарына ҡуйылған талаптарҙы, ҡанундарҙы үтәргә тейеш. Милли йүнәлешкә зыян килтермәйенсә, нисек итеп мәғариф өлкәһендәге үҙгәрештәргә яраҡлашырға. Белорет районының Мәхмүт урта дөйөм белем бирү мәктәбе был мәсьәләне уңышлы хәл иткән. Улай ғына түгел, милләттәштәребеҙ хатта рус балаларында башҡортса өйрәтә. Башҡорт телендә һөйләшәм, башҡорт телендә. Минең йәшәү тамырҙарым башҡорт ерендә. Мин Кокин Саша. Миндә башҡортса беләм. Урамда буран, мин өйҙә торам. Тәҙрә аша тик ауыҙ ерәм. Урыҫ ауылдары Үрге Арша, Николаевка, Мәхмүттән 10 саҡрым сама алыҫлыҡта урынлашҡан. Был ауыл балаларының күрше генә ятҡан урыҫ ҡасабаһы Тирләнгә йәйһә Белорет ҡалаһына йөрөп уҡыу мөмкинлеге бар. Әммә ата-әсәләр башҡорт мәктәбен һайлаган. Беҙ Николаевкалағы йәшәгән рус телле ата-әсәләргә рәхмәтлебеҙ. Улар беҙҙе инҡар итеп тормайҙар. Был милли мәктәп, унда башҡорт телендә генә уҡытыла, бөтә фәндәрҙә тип тормайҙар. Беҙгә уҡыусыларын, балаларын бирҙеләр. Беҙ уларға рәхмәтлебеҙ, ебәрмәнеләр. Сөнки хәҙерге ваҡытта бит беҙгә бит инде мәктәп нимә өсөн йәшәй? Уҡыусылар һаны булһа йәшәйсә. Быға тиклем башҡорт һәм урыҫ балалары махсус программа буйынса айырым төркөмдәрҙә уҡый. Оптималләштереүҙән һуң кластар берләштерелә. Мына беҙҙең бит инде хәҙер Николаевканан йөрөп уҡыйҙар 13 уҡыусыбыҙ бар. Уларҙың араһында мына 4-5 бала бөтөнләй рус ғаиләһенән. Уҡытыусыға мына уйлап ҡарағыҙ, 2 класс ҡушылған, шунан ул класста тағы ла ултыра рус телле бала. Шулай булғас, ул мына аңлата. 3 группаға аңлатҡан һымаҡ килеп сыға бит инде. Белем усағын һаҡлап ҡалыу өсөн мәктәп етәкселеге ҡыйыу аҙымдарға бара. Былтыр улар ҡаҙна системаһына күскән. Бюджет учреждениеһынан айырмалы рәүештә хәҙер финанслау смета буйынса алып барыла. Элек ҡаралғаны бушлай йыһазландырыу юҡ. Һорап дигәндәй алдым күстем казенный нигә. Сөнки беҙҙең алда бюджет мәдәниәте мәктәбине бит инде бюджет системаһында МОБУ тип атала торғайны. Хәҙер аңлатырға йөрөргә тура килде. Әгәр дә һеҙ Мәрйәм Ибрагимовна казенныйға үсәгеҙ, әлбиттә, һеҙҙең балаларҙың һанына иҫәбенә ҡарамайынса ғына хөкүмәт һеҙҙе финансировать итер тип әйттеләр бит инде. Мәктәптә алып ҡалыу буйынса казенный һүҙенең кәрәклеге һәм беҙҙең казенный учреждение системаһына күсеүебеҙ бик һәйбәт булып килеп сыҡты. 86 балаға 21 уҡытыусы белем бирә. Уҡытыусыларҙы ҡыҫҡартыуҙан алып ҡалыу өсөн мәктәп етәкселегенә уларҙың һәр береһенең шәхес тәрбиәләүҙә алыштырғыһыҙ өлөш индереүен дәлилләргә тура килә. Уҡытыусылар составын һаҡлап алып ҡалдым. Сөнки бында ҡыҫҡарта торған уҡытыусылар юҡ түгел, бар, сөнки бер генә уҡытыусыбыҙ был ни менән средний специальный тип әйтәйемме, урта уҡыу йортон тамамлаған, һәм ҡайһыларының сәғәттәре етмәй. Сөнки сәғәттәрҙе ҡыҫҡартып булһа ла, уҡытыусыларҙы алып ҡалырға тура килде. Уларҙың бала үҫтереүе, ҡайһыларының ғаилә хәлдәренең ауыр булыуҙары, баяғы кешелек сифаттарын уйлаған, кешене уйлаған кешеләргә әйтәм, шулай булырға кәрәктер тип уйларым инде. Уйлайым, әйтәм, барыбер шул эштәремә яуап бирҙәр тип. Мәктәптә балаларға уңайлы шарттар булдырырға тырышалар. Һаман да утын менән йылытылған ауылда бинаға йылы һыу индереүе үҙе бер ҡаҙаныш.
Укучылар интернет селтәре менән куллана. Шулай да юрганыңа карап аягыңды һуд дигәндәй, укытучылар матди техник базага карап юнәлеш ала. Спорт залы бәләкәй булгас, физкультура укытучысы Әлфия Мәрдәнова саңгыга өстенлек биргән. Уның укучылары һынатмай район кала ярышларында һәр вакыт алдынгы урында. Бұл спорт түрі мен 5-ші сыныпта шөгыльләнә башланым. Атай-әсәйем лыжа һатып алгас. Миңа бұл спорт түрі бик нык охшай. Саңгыла йөрһәм, кәйфтәр күтәрелеп китә. Физик яктан ныгына. 4-нче сыйныфтан спорт менән шөгыльләнә башладым. Төрле ярышларда катнашам. Мин бәләкәй сактан телевизордан олимпиада уеннарын телевизордан карап, шулар кебек тиз йөреп, төрле урындар алам дип хаяллангайным. Хәзер дә шулай. Бердәм дәүләт имтихандары бәләкәй мәктәп укучыларының мөмкинлеген киңәйтте. Улар да зур кала, авыл балалары менән беррәттән республика, Рәсәй, хатта сит ил уку йортларында белем алуга дәгъва итә ала. Әмма медалдың икенче ягы ла бар. Мына безнең бит милли мәктәп. Милли мәктәптә укып та, мына рус телле мәктәптәр менән беррәттән бердәм дәүләт имтихандарын бирүде дөрес дип уйламайм мин. Ярый рус теленнән бәлки рус теленнән дә бит инде ул безнең икенче тел, теге сит ил теле һәмаграк керә бит инде ул рус теле. Мына башка предметлардан тоже бит инде шулай ук мына биологиянан, химиянан милли мәктәптән барып укып китүләре кыен инде, ләкин безнең укучылар тырышалар дип уйлыйм. Махсус рәвештә әзерләйбез. Бәләкәй авылдар өчен мәктәп белем усагы гына түгел. Авылдың иң әүдем граждандары укытучылар. Халыкты борсыганы көнүдәк мәсьәләләре, милли һорауларны хәл итүдә улар катнашлыгыннан тыш үтмәй. Музыкаль белеме булмаһа ла, ул фольклор түңәрәгендә балаларга 4 тистәннән ашу халык йырын өйрәткән. Уның тәрбияләнүчеләре Озонкөй республика конкурсында призлы урындар яулай. Өфе сәнгать училищеһының вокал бүлегендә укый. Киләһе язмала халкым тип янып яшәгән шәхес Рабига Бикбулатова менән танышырбыз. Силәбе өлкәһе башкортлары корылтайы 1993 елда рәсми рәвештә теркәлә. 1995 елда мин беренче тапкыр корылтайга сакырылдым, бардым, делегатка булдым 95 елда. Шул делегатта мин шул тиклем безнең башкортымның бәюдәрен, йырдарын, Башкортстанда ничек яшәгәннәрен күреп килдем. Шуның килү менән мин нидәрымды кулдарымды хызганып инде башланым менә корылтай итеп инде. Шул вакытта безнең күп балалар, именно башкорт балалары безнең белем алып, хәзерге вакытта улар директорлар, завучлар, укытучылар, менә шул вакытта менә башкортны күтәрелеп калды. Трубный яшь касаба. Уга 1942 елда гына нигез халына. Вак авылдарды бөтерү сәясәте һөдемтәһендә бында төрле халык төпләнә. Күп милләтле касабала башкортларга башкортлыгын хаклап калу еңел бирелмәй. Безнең Трубный авылында 50% башкортлар яшәй. Күптәре инде балалары түгел, инәләре, аталары башкортса белмәйдер. Трубный мәктәбендә башкорт теле юк. Үзем мин Аргаяш районынанмын. Шунда килгәс, менә нидән интернатта мамай балалары, көй балалары укыны. Улар тик башкортса һөйләшәләр, русча беләләр инде. Үзем шуларга башкорттың культураһын, башкорттың йырдарын өйрәтәм инде. Һәм башкортса улар белән һөйләшәм. Августовский конференциялар, бөтен район конференциясында миңа шулай итеп бер выступать итте бер агай инде. Һез беләһегезме, менә шунда безнең воспитательница бар, Бикбулатова Рабига Фәритовна. Балалар белән башкортса һөйләшә. Шуны аңдыйсызмы? Ул вакытта мин кәнчә яшь булдым. Хәзер кәнчә мин берәү дә алай итеп әйтмәде ине. Потому что мин уже хәзер үземнең тамырдарымды беләм, үземнең телемде мин өйрәтәм уларга, үземнең мәдәниятемде өйрәтәм мин аларга. Өлкәнең Аргаяш, Коншак райондарының тарихи башкорт авылдарында туган тел укыту бер вакытта ла туктатылманы. Соснов районында бер генә Сириси мәктәбендә башкорт теле укытыла. Менә бездән 6 километр гына инде. Анда чисто тавын авылы, башкорт авылы. Шуның өчен укытыла. Бүтән безнең районда бер yerдә дә башкорт теле юк. Трубный урта мәктәбендә башкорт теленә сәгатьләр бүленмәһәлә, Рабига Фәрит кызы укудан тыш факультатив дәресләрдә балаларга йыр өйрәтә башлай. Уның дәресләрендә күрше Әлеш, Табын авылы, шулай ук Аргаяш районы балалары ла шөгыльләнә. 2 тиҫтәннән артык баланың репертуарында барлыгы 40-ка якын йыр.
Улар арасында Силәбе башкортларында таралган Колой кантон, Аргужа йырдары ла бар. 16 яшькә тиклемге номинациялы икенче урынды яулаучы Силәбе өлкәһеннән Мәрьям Хәлимова. Хәлимова Мәрьям, Әхмәт Шынайгөл Республика Оҙон көй Ирәндек моңдары, Хәлимов Денис Хурайсылар конкурстары лауреаттары. Бала күңеленә моң һалган укытыусы, педагог Рәбиға Фәрит кызы Бикбулатованы һис икеләнмәенсә, үҙ халкының патриоты дип алаларга мөмкин. Башкорт җирҙәре ҡалын урманы мул һыулы йылға гүлдәре менән генә дан тотмай. Ата-бабаларыбыҙҙың асаба биләмәләре нефть ятҡылыҡтарын алабай. Татар ассыры төҙөлмәҫелек Юрмый олосона ҡараған хәҙерге Татарстан Республикаһының көньяҡ-көнсығыш төбәге лә тура мәғәнәһендә ҡара алтын өҫтөндә ултыра. Беҙҙең ижади төркөм төбәктең иң ҙур нефтселәр ҡасабаһы Бөгөлмә районы Ҡарабашҡа сәфәр ҡылды. Халыҡта ауыл атамаһын кеше исеме менән бәйләйҙәр. Урындағы легенда буйынса Себер ханы ғәскәрендәге Ҡарабаш тигән башҡорт бер нисә яуҙашы менән ошо ерҙәрҙә тороп ҡала. Егет күрше ауылдағы Черемес ҡыҙына күҙ һала һәм өйләнә. Ҡарабашта бар иске башҡорт нәселләре, башҡорт халҡы һәм типтәрләр татар халҡы инде. Үзем беләм, бездә нинди тамға нәсел тамғасы. Нәсел тамға бит инде ул җирле кеше булса гына. Шуңа күрә безнең тамғабыз да бар. Бабай әйтә инде без иске башҡорт нәселе дип. Легендала бәйән ителгән ваҡиғалар төрлө архив сығанаҡтары менән дә тап килә. Мәҫәлән, ошо ерҙәрҙә тәүгеләрҙән булып фин-уғыр халыҡтары йәшәгән тигән мәғлүмәтте ғалимдар да йөпләй. Яйлап был милләттәрҙең бер өлөшөн башҡорттар ҡыҫырыҡлап сығара, ә ҡалғандары ассимиляцияға бирелә. Шулай уҡ ҡара табыны йәки ирәкте башҡорттары шәжәрәһендә ырыу башлығының элекке төйәген ҡалдырып, Ҡазан ханлығына хәрби хеҙмәткә килеүе теркәлгән. Язмаларда Ҡарабаш 1727-29 йылларына ғына менә Россия мында юл ашҡаш ҡына шунда ғына барлыҡҡа килгән Ҡарабаш тип инде. Бабайлар сөйләр, ничек инде алай булырға мөмкин? Безнең бар әле зират 1655 йылға зират. Һәм бабайлар сүзе шул уҡ 1641 йылдан уҡ бездә мәдрәсә эшләй. Тағын 1634 йылына язылған шул даты белән таш бар иде дип. Ул көнөн дип зурлап үткәрик әле дип шундай инициатива белән чыккан инде, бергәләп халык белән моны үткәрдек. Үткәрдек тә минем туганнар бар Туймазы районынан Башҡортостанда. Шунда беләсеңме ди, бик зур эшләгәнсез эш дип. Менә безнең бар Баулы районында Кызылъяр дигән авыл, шунда барып кайтып булмасмы икән сиңа? Анда безнең туганнар яшәргә тиеш дип. Мин киттем аларга, озак сузмыйча гына да. Шунда алар чыгардылар миңа кыягыз. Иске гарәпчә. Анда килеп чыкты безнең шәҗәрә. Апа әйтә, бәттәшти, сиңа насип булган моны. Ничә еллар бу югалган иде, хәр таба алмайбыз дип, сиңа насип булган икән, чыгардык. Менә кара әле ди, сиңа бу кирәкле әйбер булган икән. Ул шәҗәрә безнең төшә башладык. Майҡыбыйға. Менә безнең бабайлар, боронғо бабайлар шул Майҡыбый нәселеннән булып чыктылар. Майҡыбый башҡорт ырыуы табындарҙың башлығы. Билдәле көнсығыш тарихсыһы Рашид ад-Дин хеҙмәттәрендә уның Сыңғыҙ ханда, аҙаҡ Сыңғыҙ хандың улы Джучи һәм ийәне Батый ханда хеҙмәт итеүе теркәлгән. Бөгөлмә Бәләбәй ҡалҡыулығын хозур тәбиғәте өсөн Татарстан Швейцарияһы тип йөрөтәләр. Бында бихисап ял йорттары урынлашҡан. Шулай уҡ төбәк географик яҡтан уңайлы. Борон Ырымбур һәм Урта Азияға ошонан юл үткән. Уның аша был биләмәләргә яһаҡлы татарҙар килеп төпләнә. 18-19 быуаттағы ревизиялар бында башлыса башҡорт татар милләттәре йәшәүен күрһәтә. Урыҫтарҙың төбәккә килеүе 20-нсе быуатҡа ҡарай. Ул нефть сәнәғәте менән бәйле. Әммә Татар АССР төҙөлгәс рәсми халыҡ иҫәбен алыу документтары аҫаба башҡорттарҙы күрмәй башлай. Ауыл халҡы шәжәрәһен төҙөгәндә тамырҙарының башҡорттарға барып тоташыуын асыҡлай. Тинең әйтеүен буйынса инде шул ул әйтәдер, безнең бер бабай башҡорт булған дип әйтәдер инде. Яҡшыбай дип исемле. Без инде бүген татарша сөйләшәбез. Ата-бабалар үткәненә ихтирам, тыуған ауылына һөйөү Фазыл Вәлиәхмәтовты музей төҙөүгә етерә.
Ошо бәләкәй генә мөештә башкортка кагылышлы кыйммәтле кумарткалар һаклана. Фазыл агай кебек рухлы, бәләкәй ватанын яратучы шәхесләребезнең эшмәкәрлеге тотыш милләтебез киләчәген коруга булышлык итә. Советтар Союзы тарқалғас күп илдер бойындыр құдлық иғылан етті. Рәсей сиктерінде қалғандары милли автономия алырға тырышты. Икі яққала саясат тарафынан инқар етілген тарихын, мәдәниетін, телен тергеде бұрыса келіп бақты. Яңы шарттарда ата-бабалар тәҗрибәһен куллану, милли республика төзү еңелдән булмай. Тарихчылар, галимдар, сәнгать эшмәкәрләре милләтте күтәрү эшенә дәррәү тотына. Улар арасында тарих фәннәре кандидаты, Алаш тарихи тикшеренү үзәге рәисе Хайрулла Әбьялилов табыла. Қазақстанның өзінің валютасын шығару керек болды. Оның үшін мен соған кірісіп, соны мен Лондонда 5 жыл жүріп, жаңа валюта Қазақстанның алғашқы тұңғыш теңгесін мен соны жасадым. Валютада салынған әрбір орнамент, әрбір портретті соны мен жаңағы защит еттім, жаңа қорғадым. Оны тарихи, терең тарихтан қорғау керек болды. Қарасам, Қазақстанның тарихы жоқ екен. Мына отан сүйгіштік, патриотизмді, жастарды тәрбиелейтін үлкен инструмент екен. Бұны Сталиннің кезінде тарихқа репрессия ұшыратқан, тарихты оқытпаған. Тарихты оқыған адам санасы өте жоғары болады. Казак халкы тарихын язганда галимга милләтте тәшкил итүсе кыргыз ыруды фәнни яктан өйрәнергә туры килә. Был ыру кабиләләрнең үткәне туранан-тура башкортларга барып тоташа. Башкортстанда Шежіре байрамында болдым. Керейлердің Шежіре байрамы. Ал керейлер, біздерде де бар керейлер. Ал сіздерде де бар керейлер. Олардың бәрі түбі бір. Бұларды мен, мысалы, біздер Алаш тарихи зерттеу орталығында, мысалы, бұларды қалай зерттеп отырмыз? Алтайдан бастап, 2-ші ғасыр, 1-ші ғасыр, 2-ші, 3-ші ғасырдағы аттар жазылмаған. Бірақ та, археологический данныймен бұлай келе жатсаң, о неге Нидерландыға шейін, Европаға шейін, Грецияға шейін таңбаларды, ұру тайпан таңбаларын көріп отырмыз. Казак галимы 2011 елда Краснокам районы Яңа Актанышбаш авылында үткән Кирәй яки Гәрәйдәр йыйынынан канәгать кала. Ырудашыбызды озак елдары туган тамырларынан ситләтелгән милләттәшләребезнең үз асылына кайтуы куандыра. Башкортстанның халкы кім хозяин? Иесі башкорттар. Қазақстанның кім? Қазақтар. Именно осылар жоқ қылу керек. Бұлар, мысалы, Американ жоқ қылды, Австралиян жоқ қылды, нету хозяева там. Просто приходит, на должность работает, уходит по контракту, все. А все богатство идет куда, никто не знает. Ал енді мынандай ұлттық государство, мемлекеттер болса, хозяин болса, бұлар еш жаққа ешкімге бермейді. Территорияны сохранит, все богатство өзінің халқына жұмыс істейді. Мінеке үлкен қауіп осындай. Соның үшін де біздерде қазақстандық ұлт жазамыз деді, біздер қарсы тұрып тоқтаттық қазақстандық ұлт. Ал енді сіздерде қарап отыр, Башқұртстанда башқұрт деп жазбайды. Паспорт, российский паспорт, ішінде вкладчик Башқұртстан, все. А кто там? Башқұрт, басқа ма, кім бар? Бұл опасно. Бұндайды тоқтату керек бұны. Төрки халыктарының бір милләте тарихын гына өйрәнү башка төркиләрдә генә түгел, хатта Европа халыктары тарихын барлауды талап итә. 4 июньда француздар Атиллаға памятник қойды. Ашты. Өздері қойды, мемлекет қойды. Соны барып аштық. Атилла біздердің тікелей түрк халықтарының тікелей бабалары. Бұны француздар не үшін қойып отыр? Себебі Рим империясын тізе бүктіріп, Рим империясын тоқтатып, солардан салық алған ғұндар. А ғұндар кімдер? Осы ұры тайпалардан шыққан жағы әскерлер бұлар. Ғұндардан тек сіздерде Башқұртстанда ғұндар ғана сақталды. Милли уйдаңды югалтуның ни тиклем аяныслы булуын тарих үзе дәлилләй. Туган теленән, диненән баш тартусы күпме халык юкка сыга. Уларның фаҗигали язмышынан фәһем алырга була. Хөрмәтле тамашачылар, ошының менән тапшыруыбыз тамам. Тәкъдим теләктәрегезне әле экранда күренгән электрон адреска яки Өфөләге 251-7392 телефонына шылтыратып yetkерергә мөмкин. Шулай ук Башкорттар Хызык ТВ Skype адресы эшләй. Тапшыруды әзерләүче иҗади төркем һеҙҙең менән киләһе осрашканга тиклем хушлаша. Һау булыгыз, донъяны башҡортса ҡарағыҙ.